Mantap, mantap, mantap teman-teman. Halo, assalamualaikum sahabat tutorial dimanapun anda berada. Di kesempatan kali ini kita akan membuat resepnya ya, cara cari obat herbal batuk untuk anak ya, untuk orok. Ini untuk orang tua juga bisa teman-teman, orang tua yang udah lanjut usia ya. Kalau barangkali teman-teman ada yang diikuti orang tua, ibu atau bapak yang sering dengan batuk, kita bikinkan dari herbal teman-teman. Yang ini cocok sekali buat herbal anak-anak ya, bayi. Oke teman-teman, kita bahannya cuman ini ya teman-teman. Plastik, siapkan peso, sama ini rapiah ya untuk ngikatnya. Oke, kamera kita menuju ke sini ya, ke lengkuas ini. Ini teman-teman, lengkuas ini sangatlah manjur untuk obat batuk ya. Kita sadap dulu airnya. Ini kita sore ya, sore, besok pagi kita ambil tuh udah banyak sekali airnya ya, deresan air lengkuas. Nah ini teman-teman, ini banyak sekali manfaatnya, bagus buat obat batuk, khususnya buat anak-anak ya teman-teman. Carikan yang herbal. Ini biasanya, ini dia tuh biasanya tuh cocok, banyak yang cocok ya. Oke, caranya seperti ini teman-teman. Kita ambil ini tuh agak ini ya, kurang lebih itu 4. Ayo sini kamera ini teman-teman. Nah ini teman-teman, kurang lebih itu gini, kita potong aja sininya teman-teman. Nah kayak ini teman-teman ya. Ini teman-teman, kita rapikan ya, kita rapikan dulu. Kayak ini ya teman-teman. Nah ini nah usahakan sama teman-teman, ini potongannya usahakan sama. Udah kayak ini teman-teman, kayak ini ya. Ini udah teman-teman, tinggal juga kita masukkan ininya aja, yang bersih usahakan ya, bersih tidak kotor. Kalau kita masukkan kayak ini, langsung kita ikat teman-teman, ikat kayak ini biar nggak tumpah ya. Ini biar nggak kotor teman-teman, nggak kemasukan debu ya. Nah kalau udah kayak ini teman-teman, usahakan kita agak bongkokkan ininya ya, nah ini. Nah ini teman-teman, ini besok tuh udah banyak airnya di sini teman-teman. Kayak ini. Kak mundur dulu kamera. Nah kayak ini teman-teman ya, besok pagi kita buka, udah banyak airnya, baru kita kasihkan buat anak ya. Pagi, siang, sama sore kita minumkan. Insya Allah cuma 3 kali sadapan, 3 hari itu udah sembuh ya batuknya tuh. Kalau ini bermanfaat teman-teman, tolong bantu subscribe-nya ya. Sedekah itu ladang amal buat kita untuk nantinya di akhirat ya.
Oke, kita cek lagi besok kayak apa airnya, baru kita kasihkan anak ya. Nah ini teman-teman, ini kalau batuk kita bikinkan juga ya. Ini anak ini udah langganan ini minum air lengkuas ini teman-teman. Kalau dia sih cocok. Oke teman-teman, ini kondisinya udah pagi ya, udah pagi dan kita dapat airnya ya cukup, udah lumayan ya. Oke, kita ambil ya teman-teman. Kita ambil teman-teman. Ini sangat cocok sekali teman-teman, biasanya untuk obat batuk anak ya. Kita gak usah pusing-pusing, cari aja pohon lengkuas ya. Kita masukkan ke gelas ya. Coba kamera pegang dulu. Nah teman-teman, kita rasakan ya. Ini kayak ada rasanya lengkuas itu ya, tapi nggak apa-apa ini. Biasanya anak kecil ini yang sering ku bikinkan tuh teman-teman. Tuh, mantap, mantap, mantap teman-teman. Semoga bermanfaat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.